le chant de la lune. Dans les profondeurs de la forêt, là où les arbres murmurent des secrets anciens et les étoiles tissent des constellations mystérieuses, vivait Artémis, la chasseresse lunaire. Elle était la fille de Zeus et de Leto, et sa beauté farouche rivalisait avec celle des créatures sauvages qui peuplaient son royaume. Artémis arpentait les bois vêtue d'une robe argentée, son arc et ses flèches toujours prêts à défendre la nature contre toute menace. Les animaux la suivaient, reconnaissant en elle leur protectrice. Les cerfs dansaient autour d'elle, les loups lui offraient leur chant nocturne et les ours se courbaient devant sa majesté. Un soir de pleine lune, Artémis se tenait au sommet d'une colline, observant les étoiles scintillantes. La lueur argentée baignait son visage, illuminant ses yeux perçants. Elle murmura des incantations anciennes, invoquant la puissance de la lune. C'était alors qu'elle entendit un bruit, un souffle léger dans les feuilles. C'était Orion, le chasseur audacieux. Il avait entendu parler de la beauté d'Artémis et avait décidé de la conquérir. Mais la déesse ne tolérait pas les intrus dans son domaine. Elle se tourna vers lui, ses yeux lançant des éclairs. « Orion, tu as osé pénétrer dans mon sanctuaire, dit-elle d'une voix glaciale. Pour cela, tu paieras le prix. » Orion la supplia, mais Artémis était inflexible. Elle le transforma en cerf, condamné à errer dans les bois pour l'éternité. Ses chiens de chasse, autrefois fidèles, le poursuivirent sans relâche. Pourtant, Artémis n'était pas qu'une déesse implacable. Elle veillait sur les jeunes filles, les protégeant jusqu'à ce qu'elles soient prêtes à se marier. Elle guidait les femmes en travail, apaisant leur douleur et les aidant à donner la vie. Sa couronne de lune brillait d'une lueur bienveillante. Un jour, alors que la forêt était plongée dans l'obscurité, Artémis rencontra Niobé, la reine orgueilleuse. Niobé se vantait d'avoir plus d'enfants que Leto, la mère d'Artémis. Furieuse, la déesse décida de punir l'arrogante reine. Elle transforma ses enfants en pierre, laissant Niobé pleurer éternellement. Artémis, la chasseresse lunaire, continuait de veiller sur son royaume. Les étoiles étaient ses alliés, la lune son guide. Elle était la force sauvage de la nature, la gardienne des secrets de la forêt, et chaque nuit, quand la lune se levait, elle chantait son hymne à la liberté.